Kita menjadi orang harus pernah dicoba, pang taén nyoba, pang sing bogbog berbicara di media sosial, tetapi tidak berani mengaktualisasikan, pocol. Lakukan saja, masalah berhasil itu urusan belakang. Gedeg basangé pilkada, ugané onyo bang seragam PKK 480 KK tuh. Dulu lima milih. Gedeg basangé jebé nas alih PKK-né, buka sampai cawetmu buka. Ale, ale. Ah, mentok gitu. Man, masih ngayah mai, bukan kal sing alih-alih di balé dini. Nggih, alon-alon jero mangku munggah, alon-alon. Ah, nika alon-alon. Tiang bo gagal munggah gan niki. Gumi dini mula sing ten pegat kén seni. Mayadnya sing pegat-pegat cuman pelinggih di peteluan daja kén pegat. Kumara seken karya agung. Mula Ida Betara hébat makelid to. Suat montor ngimbang. Pura pegat. Betara makecos. 3 hari 3 malam, cus bim salabim terbentuk lagi sakti gumi di Munggu mula. Mikén yadnya ujiané luar biasa to. Tiang suksma ring semeton sareng sami, ya astungkara ring Pura Dalem Sakenan pun udah 10 tahun tiang ngayah mriki. Kena mangkin malih ngundang ngayah mriki. Yang penting napi? Sami ajak kenak, sami ajak seger, sami ajak rahayu. Yang penting pakedék, pakenyum, paras-paros, segilik, seguluk, seluwung-luwung, sebayantaka. Nak mayadnya monto kén tujuan to pangalihané ruwet-ruwet, pang kéné, pang kéto, pang nyak néné, pang nyak kéto sing ada, ané ngalih to pang nyak kejem-kenyem. Ke pura kenyem-kenyem kejam, ané hobi spirit, spirit pang jalan, spiritual semakin mantap. Daripada di pura mau spirit kalah, keléng kalah, liu makutang keléng di piasan. Ini dang pangoyo jak menang, menang kangin, menang kangin, menang kelor, menang kelor, gitu. Nak gumi Munggu, gumi sugih, Pura Dalem, Kudang Dalem, aduh. Gumi sugih. Ngaspal jalan di muka to kudang bulan tutup jalan itu. Kal mikén karya ini bukan karya luar biasa, mageburan gumi ini. Bukan hanya jalan maspal, kayang pelinggih maspal. Dini nu mendingan pelinggih coblok truk cuma jangan pelinggih anyudang blabar. Men nak jaman pidan, nak tua pidan, nak aluh-aluh ngorin, yén ngaé pura beji, nak beji simbolné toya, da magenep gaénang yan, batu gén bantenin, begitu. Terus simbol bejiné misi yéh, misi bulakan, misi kayu gedé, jekta gén pragat. Puh, jani ngaé padma jumah. Madédél, wah, lengkap misi naga, naga apa dipijali sini tuh. Lingkan gitu. Wah, mangkul telah mana no, neng, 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 neng. Wah, gitu. Menék, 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 ujan, ujan, ujan. Menékan uli beduur, mangkuné pura betén uli beduur, kéné nglénéng blabar beteka. Wah, ini jani Ida Betara rong jeram nih gitu. Nah, magenep-genepan bes sakti-sakti dah mau jani tuh. Yang jumah ngelah kita pertigaan, misi pelinggih pidan batu cenik gitu. Jani maan bansos. Niki polih ibah niki gitu. Wah, langsung jalané nyupitang, pelinggihé ngedénang, mimpas kéweh. Akhirnya Ida Betara lécét liu. Lah bempere makosot dibuka pelinggih itu. Béné kepéh bedik karang manuk ilang, bedik dadi karang apa, dadi karang pitik apa ada itu. Ilang muncul itu. Né montor Avanza ada kesret. Nyén sebenarné pelih Betara né sing bisa mimpas apa supiré sing mansim. Anak duweg-duweg leluhuré pidan, yan, da kudiang-kudiangé pang nyak kéto gumi Bali tetep kéto. Jadi iki luar biasa. Maosang indik gumi Munggu, maosang aduh dalem wisésa. Nyalonarang ugané bini tiang ajaka sing ngéngkén sing jukune ajaka mai dingukin gitu. Mundur dong nyatuang tuh sakit nasi stres. Ku gedeg basangé pilkada ugané onyo bang seragam PKK 480 KK tuh. Dulu lima milih tuh. Gedeg basangé jebé nasi alih PKK nih buka sampai cawetmu buka. Ini di Bali cuma becai sing lagaé tuh ngudiang milu politik. Kita menjadi orang harus pernah dicoba, pang taén nyoba, pang sing bogbog berbicara di media sosial tetapi tidak berani mengaktualisasikan, pocol. Lakukan saja, masalah berhasil itu urusan belakang. Nah, kalau taén makanya mani mani kaget mati maluan ke di swargan takonina. Budaya gini ngap, budaya gagal, ah syukur. Yén tiang berhasil ugané néno amat ya. Kuda di Munggu ngupah iraga. Bisi raga yén tiang ugané né berhasil, kija-kija ngayah pasti ngaba lengkap. Sound system ngaba, gamelan ngaba, wantilan ngaba, kayak penonton bisa ngaba. Ampun mangku, bagaimana? Berhasil nih? Masih kosong? Gagal. Sampunan nyindir kénten mangku. Anak dan dados mangku kénten ini. Orang hidup iraga jujur, orang ya satu-satuan cara janiné, yén inget-ingetan perjalanan, itulah perjalanan sang waktu. Nak kal dadi apa sing tawang, nak kal kéngkén sing kenepan, ada timpalé ngorta ke kesemengan, bin maniné mati. Ada timpalé gelem di rumah sakit, ada kang pang mati, bin hidup tuh. Nyakitin bin. Hidupnya nyakitin tuh. Ngos bulusé gini. Man nota belanja, stroke. Ya ngoto makanya nih. Oh. Mesaut sing karuan tuh. Mandus, panjusang, kéngkén jejel nak ngaben. Mandus, mandus. Orang hidup sing karuan, mati sing jelas tuh. Karena iraga tuh sing dadi tagih. Makanya cara iraga di Bali, mungkin iraga ngajegang gumi Bali, mendasar seni dan budaya, mangkin Bali mulai suba soléh-soléh. Pidan tamu teka ke Bali ngalih seni dan budaya, tetamu berkelas tuh. Jani tamu murahan tuh. Maélem sing ngidang, meli élem sing ngidang. Nyéwa élem sing ngidang. Wah, brak, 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 di jalan. Yén to koné bakat uyutang, orang iraga merusak citra pariwisata. Yén to pelihang orang iraga sing bisa nyaga tamu. Makanya kekéweh jani. Pada cara makurenan, anak lo tuh gitu. Pelihang sing dadi, asal boya ngaku pelih, sing ten nyak, disuba keselek ngeling. Terakhir ngambul. Lo tuh, tiang melakukan gitu. Asal boya pelih benapa, pelih tuh bu. Oke, oke, bener nih, nak ini. Semalu bungkutnya. Boleh misi karasa bungkutnya langsung kene. Akhirnya bener nih bapak sing nawang tuh. Napa kene tawang, situasi kene tawang. Wah, ke pura ento, ke pura bukan pilkada, bu. Tumben dia ngajak kunan suntik vitamin C pang 14. Mana matakon, "Pak Sengap mana istrinya ini?" Mara foto, wah, kelau. Aba ke salon suntik vitamin C, kapilihin masih nyuntik, dija beneng ngenah itu suntik. Mua ngenah, mua suntik. Pang 14 suntik, 14 kan putih. Cara bulenan benasné. Maka tiang bulan kampanye peteng-peteng kan aja, pang saruan men bedik. Tu ngoyong di bucu bagai tu. Di bucu nyongkrok kéné. Sing tawanga kurenan iragané teka bukan kopiné. "Pak, pembantuné nika?" "Nggih, pembantu tiang." Nak jaman jani yén pelih berngadepan, nak iraga jujur. Yadnya jani gaé yén sing beneh berngadongang yadnya, bisa yadnya masombong-sombongan aja. Karena ngomongang bakti kéngkén, yén bakti saja bakti, pang seken bakti carané kéngkén, setengah dari penghasilan harus kita sumbangkan dan aturkan kepada Ida Sang Hyang Widi Wasa, bagian dari asih punya bakti. Tuh, asih kéngkén, nepuk dagang beliné. Asih tuh. Punya nepuk nyama-nyama, sumbangan lewat dana punya. Baktiné apa ané nyidang, teaturang. Nah, ini kan praktis guminé. Modalan jero gesipuan tiang modalan telu modalin tuh. Kuseh, Désa, Prajapati. Beli larutan besik. Pocari Sweat besik. Misi Teh Gelas, sampainé ale-ale. Rangkai dadi gebogan. Apa ke Merajapati, suun jedor. Berangkat di Merajapati, mereren di pos kamling, ki sidang posisi ni kan. Pang baru nak gebogan. Tukar posisi, biin suun. Wah. Mapunia lantas sret, krek, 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 seket krek tasné. Mesuang punia tes. Mali. Nyak cara sangan itu panak liak Ratna Mali. Kayang mapunia ngremek bungutné. Tulis aja, Pak, tulis, Pak. Cang ikhlas nih. Ané nulis sing ikhlas. Masalahnya apa bunga emas mededel di nasi misi kungkungan nyawan tuh. Wah, bunga emas nih, kompreng, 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 kompreng. Cara kang di Batur uga ngabinang jero gedé itu. Bungutnya pasti cara bungut kang gitu. Lambihan nih bedik. Bunga emas tuh. Magelang India 14, 14. Oh, yén teu man. Yén menék bin pot. Nggih, nggih, menék bin pot 2029 berarti. Kangku mula banyol mula. Ini kemudian kangku jangoté kaki jeki. Lagi. Ring menabuh urusan. Kiap. Kiap, raga kiap mesti.